Kas talatibiyag! Umay kayon gumatang itila ko ka barbecue. Napudot pa'y. Kalutluto laang. Kunakman mo saan ka ngagla ko? Itay pa'y nga minapadpadaanan ka kat. Ay na, naladawag laang nga imay naglako ta nag-beauty rest akmat ngamin. Tapno na pinta sa klatta. Ah, Ay na. Nagpinta sa hindi talo mabas sa balasang. Ayan na ti balasa nga ibagbagamot. Dati oh, kasta ko na iti pa nagkinni-kinni na akas lamang gargari. Uy, manang Linda. Ninsamot ipag mo dahil dyan. aywan. Nga, apa yan akas na tisuot na. Ha? Ipag mo da ita, Linda? Sa bali mati kulor tibok na. Iso, niipag mo dahil dyan. Kasla balasa nga. Sa namadlaw nga da asawa ni ipag mo. Nagsiksi ko naman. Na, ison ti taltalyawan nakit kita ang dagiti lalaki ang malabsan na. Ay, gumatang kayo ni tila ko ka barbecue. Wow, Saan man ang tila taltalyawin nyo? Tasaanan abalasang dayjay? At daanan iti asawa. Ay, nagriga to na balsigan dahito kayo. Fredo, nasaya at tada ka diti balayo. Ay, kasangsangpat ko ang nagtrabaho manang. Awan pagsungrod may, isungag balbalsigak Umay ko ibagakan ka tinakita. Ni, anya ngay mat dayta manang. Ay na, 5 bas ni bakit mo ije kalsada. Ay, un manang. Tamapan gumatang iti paglutuan may. Naibus ngamin, ti karga ti tangki may. Ibagaman mo't kan kuana, asaan arumrumwar ang nakakitkiting ti shorts kan blouse na. Ay na, bakit kitan dya pusag na? Nanay, nagsukat gayam. Tapno amom, paspaswitan dagiti lalaki ang malabsan na. Ay, kababain! Imbag kumaano balasang? Ay, una yan ni bagat kun aya. Kan, anya jay in color na ije buok na? Pink samay! Kas lamang gargari mo ton. Ala, bayam manang. Kasaritak to, ni bagat ko. Umay kang alakay, nakaluto ako. Mangantan. Agsarita tamampay bagat. Umay kakat manganon. Napatagti ibagakan ka. Unay kan aya. Kastagayam ti insuot mo arimwar itay. Apay, shorts kan blouse laang mo't na ito ya. Nagkiting mata na shorts daytan. Kan, ay na, hanging dayta blouse mo. Katman ano kuma? Bagay kumuta. Wen, amok abagay mo. Hanggang panunutom at kumaang at da asawam. Anya laangan ti maibaga dagiti tattao kan ka. Apay ngamin ay apanunutom ti ibagadagiti tattao. Amumutin dagiti tattao dito lugar tayo. Nalaing dang agdilaw. Bayam nagdilaw da. Umapal dalaang atawan ti sexy a figure da. Akas kanyak. Ay, umay kakit din, tamangantan. Agtungtong taman, Linda. Apay ka din. Apay akas dyan ni ipag mo amari, Chris. Kasla saan na nga ibabainan nila kayo na. Jack man amo kan kuana. Kay kayat na apaspaswitan dagiti lalaki diti lugar tayo. Kasjay na ngamin ura idi balasang pailaeng. Ay, naarjod talaga. Unangam adanan iti asawa ita. Saanan arumbang akasjay ti gunggunay na. Kuma. Hangam, sana bale. Imbaga kun kanilakay na. Barang mabagbagaan na dya asawa na. Sa anak mo't nga umapal. Ngam, ayan nga'y ti dignidad na kas asawa. Gumatang akmen titila ko mabarbecue. Ay, sapay ko maata swerte. Kaabuhay naman, oh. Sigurado amalako amin detala ko mabarbecue. Tasyak tinang buhay naman o. Sapay ko ma. Nakitam ka din alimabas ni Marie Chris? Ay, jay ipag ni Linda? Apay,
At da ka di pa isabaling agnagan iti Marie Chris diti lugar tayo. Apay, apadpadaanam, kat addaanan dayjay iti asawa. Amok asawa ni Pare Fredo, kabatch ko pa iti high school. Amumat gayam, apay apadpadaanam ti asawa na. Nagseksi nga rod, makagargari la unay. Anya, Anay ko. Apay, sinipat mo titakyag ko. Tapno mariing ka iti kinapudno, nga addan asawa dayjay a babae. Baruak pa'y may. Ay, uray pay, kaaddan asawa ni Marie Chris. Kaslamat nga mi nagbirbiro kiti pangisukatan na kinilakay na. Tanakasiksiksi man. Bakit? Intan makipalingkay. Ay na, nagbayag kalakid din aya dita sangwanan ti Sarmeng. Aguray kamot paapura ka la, paapura. Adda pa'y ngamin papanan mi kadagiti katrabahwa ka. Mapan mi kitain, jay sumaruno a pagtrabahuan may. Aguray ka nga rod, ayab ka lang ayab. Ay, kaslakan tumat lang amin balasang nga umanarjod. No kayat mo, di umunakan. Di ka lang makaururay. Oh, anya ngay ita. Marigatan kan amag na. Ay, kundi miniskirt kan tumat ngamin. Kundi heels kapay. Di naman pakibibyangan. Ay, marigatan kan amag na. Kasanaw, numagnata dita kadaratan. Nagko na ngamin kan kamagnata di ta kadaratan. Amumot a palengke ti papananta. Ay, nagdadakkel pa'y dagiti aritos mo. Kan ay na, nagpuskol ti make up mo. Kastuya ko, ididamo anam muna. Ay, akas kalagdadamo ako nakmanon. Ay, inayadam ti magna, tanagalis ti pagpagnaanta. Amo! Ay, nay, taltalyawon dagan tanggal ti aglaklako dito palengke. Di mo pa'y kayata sikat ti misis mo. Ay na, nagsiksik. Kita? Ay, paspaswitan dagan. Hello! Na, takay kayat nakit day. Umuna ka man langan. Apay, saan ka naragsak? Anapin tasak, iti imatang da? Nagabuak iti palingki itay bigat. Kahit anya ngay man ang tinakitam ijay, ada ka di guwapo? Nakitakmat ni ipag mo. Kan, ti asawa na. Ha? Da Fredo kan Marie Chris? Nagado ti mang paspasweet ka ni Marie Chris ka. Kasanumat ngamin. Ay, naka-miniskirt kan naka-makeup. Ay, unay mo daytan. Taltalyawon amin ang lalaki Kahit binaybayan mo't ni Fredo. Amo, kamakaungungat nila kay na. Tup-tupulan na laang ti pungtot na. Ay, sapay sabali no makaungot dayjay akapsat ko. Saan ang matagtagare? Ngam no makaungot, ay na kabut-butan. Apay, dakasak ka dilauna yan a babae, gaputa kastoy ti panagsusuot ko, tanaka miniskirtak, basol ko no napintasak ti imatang dagiti alalaki. Ay, agrason ka pa'y laang. Taan niya kumatikayat mong aramidak? Agragsakak? Gaputa adu ti mangkurkursunadakan ka? Dagiti daduma a misis dita, permi a nakaluslo siyang da. Siyak a nagseksi ka na pintas, kagura na. Day takap tirigat na kan ka. Naasawaan kan. Ngam panagkitam di tabagim, balasang kapaylaang. Ay, baliwam kumaday ta kapanunutam. Taamangan no day tapay ti rason, no apay amadadal ti relasyon ta. Oh, naluton, dahil iti barbecue. Oy. Ay, naluto ka din? Itay pa yan, naksupay kiday. Ikabil mo lang dita. Ta-eres reserbak dayta. Asino, ti pang reserbaam? Basta, dita na pa'y lang. Barbecue! Gumatang kayon iti barbecue! Kalutlutaw! Yawat mo dayta kanyak. Ah? At tapang tadang. Atoy. Asino, ay ati pang tadam. Marie Chris, Ay, si Kamat Gayam. padpadaanan ka alumabas. Mapanak na gumatang dita kantina. Aya? Barbecue para ken ka. Ha? Para kanya ka di talaga dayto eh? Inyururay ko daytoy para ken ka. Ay,
Thank you, ah. Ay na, naglapsat ka talaga. Ureadan asawam. Talaga? Agyaman akmanan. Sayang. At damat nga minan asawam. Apay ngamin asaan ka pailaan ang mga sawa. No adda ko mamabiro kakakaskan kakalapsat. O di asawa ka dagos. Anya? Kursunada ka nga mina talaga, Mari Chris. Ureadan asawam. Kras kalata. Linda, lukatam tiri daw yo, at ibagak. Linda! Apay aya, anyat ibagam. Agawid akong na ibus tilakok. Ngam, di magasak dito balayo, tataumay ko ibaga. Anya day ka aya. Amom, gimatang ni Roman iti dua a barbecue. Kunak no asino ti urayin na apang tedan na iti maysa. Ni magayang Mari Chris nga ipag mo. Anya? Nagbayak da pa'y nagtungtungtong iji-igit ti kalsada nga uray no ado ti makakitkita kadakwada nga kinkinatawa. Kaslada ag didate iti kasdi at jarda. Di la mabain mo't day a babae. Imbag man ta saan nga agungot ni Fredo nga asawa na? Saan na ngamin nga amukay? Apay ko maasaan. Kat nagapan to pa'y adwa ababakit. Kat maamuan to pa'y diti lugar tayo. Day tanto lakit din. Nagbayag ka mo anapan gimatang iti Ricardo? Bakit? Alas 5 anapan ka? Ita, ay na, alas 6. Adala ang kinaistoryak agayem ko. Amum ama bisina kon. Nangan ka kuman at tinapay. Asino ayat ti kinaistoryam agayim mo ako nam? Masapol ka di pa nga ibagak day taken ka. Kayat ko nga ron amaamuan. Tati amaw ka, awan ti gayem mo dito lugar tayaw aka istoryam. Ay, agdwa-dwa ka man na ako na, Fredo. Day takot, tijak kayat nga ugalim. Di nakpadpadasan alukwan, sika Mari Chris. Sa baliak no makapungtutak. Di nakman butbut nga. Ah. Tasin no ka kumangay. Amin na ba ang pagdwa-dwaam? Hay, panawan ka man langan. Agyaman manang Linda. Indanon mo amin kanyak. Ado ngamin ti nakakita, idi sinabat ni Roman ni Mari Chris ija igid ti kalsada, idi naminsan nga aldaw. Kat sabalin ti ibagbaga dagiti tattao. Unay mat day jayan aruman. Amu namat nga asawak ni Mari Chris. Kat dayjay man mat ngamin nga asawam kunamlan balasang. Nubagpagak nga main. Apaan nakmat. Ay, isulangan ti pagapapaan may akanayaw na. Ala, pagtungtungan nyo anaimbag day taabanag. Sa di numanan ti papanam, kat sumip ngeten. Mapanak ijay talipapa. Inak gumatang iti sidaan tayo inton agsapa. Naibus nga minan dya karga ti ref. Rumwar ka kasta ti suot mo. Nagkiting a short, ken naging pis day ta t-shirt mo. Sana bale, ta nakabraak mo't. Saan kan arumwar? Siya kung timapan ije talipapa. Saanon? Siya kon, takasaritak ni Marimila, tao may nakimanicure inton biga. Narabiyanak mo ito. Nagsarsarita kami pa namin ka ni Marimila. Asino nga ta dahil magsarsaro no kanya? Uy, nagsiksikan? Ha? Oh my God. Ang gati! Di na arak ko! Man! Ano ka simbang pagbagat? DJ Dalan! Ada si Marono kanyag! Kat anya, Hinaras na ka! Inarikap na payagraman! daytan tumat ngamin. Imbagakan ka asaan akas tati panagkawkawas mo. Ngam kay kayat mo mat ngamin. Takas laka agpatpatyarming. Anya nga ita? Ay, no di kakadanga. Ulitak manan nga ibagakan ka. Agkawas ka iti umno. Tapno di kanto mairubo.
Agpapan dito'y balay. Agkawas ka iti umno. Agbain ka mat kadagiti anak mo apasig alalaki. Agbalbaliw kan. Tapno saanan ang maulit, tipan nakaharas mo. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao, ako na. Agkawas ka iti umno, tapno di kanto mairubo. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan! Ay na! Nagmayat mo tinday dya kanta. Ay, makapain love. Ay, Aguray ka, Chris. Sakbay akiliin ka akasta. Iyam amo ka kin ni Jay akachachat mo iti manu abulan. Nga rod. ay, my name is Chris. Short for Crisanta Matutina Alejandrina. Magatidog mo itong tinagan mo? Amo kamarigatan ka amang ibalikas. Iso nga, awagan naklaangan iti love. Aguray ka mati. Love ka na ako sa Kat, anya nga rod, no isumot lang, titurong na. Saan ka di, Jay? Ay na, ay mabisin akon. Ayan nga, Jay, ako na amapan lang, ijay CR. Wan nga rod. Sa dino nga taas si Arte na panan na. Ay na, lumami isan da ito in order ta amakan. Kaya't mo ka di amapan ko kitaan. Saanan? Apay laang. At inakitaan na. Amangan mat na nalmasan ijay si Arte. Kastoy man ang tinapasamak, idi. Tsaka di ko, intarayan nag-idi. Hay, apay ngamin aya talagi pumday ta na pasama. Jay kunada nga road. Don't cry over spilled milk. Ay, mga takit din. Sige, sapay nagado da ito in-order ta amakan. Huwag nga ron. Ay, makan ko amin dagitoy. Ay na, depress ka manin ako na. Relax ka kadilaan. Inayadam at agisubo ang mga numaltutan ka. Anyang idagiti nakabalkot a pasarabong kada kami ni Mami. Agkat kita ama. Damagang pala ang matkanyak. Apay akastama ng timod nun, sister. Napan ka lang arab naki eyeball, hindi kachat mo na ako super duper guwapo. Ay na. Apay ngamin alugpap ti agong ko. Anya nga iti amok dita? Apay nga asyak ti pagdamagam. Apay nga'y asika. Nagtundiris mo't dahi ta agong mo. Ay, it's so unfair. Pansit nga awan sagpaw na akar ni dayto inyawid ni Manang Chris, Mami. Siyak langan timangan, ta saan apang bakit daytoy? Ago makaamangan, jakay at tipansit. Ay, isumot ati ko na, diyo Ay, kayat. Wen gayam, ayan ni manang mo. Pag-istorya man, no kasano jay date na, ijay ibagbaga na akachat na. Ay na, Mami, saan mo nakasalita? Tama di timod na nagawin. Jay make-up na. Ay, naiwara-wara mo tan, ijinarakab arupa na. Na. Apay ngay. Ay, tsak man amoy ti dayja babae. Ket amon ti saludsod na. Anya dayta. Ay na, apay kano alugpap ti agong na. Idinto ta siya katatangos. Ay nadyak sinungsong batanen. Tadyak matamo ti sungbat na. Agmasetas aklangan. Imbag pa'y dagito ang masetas. Tasanda ka panawan. Oh, Chris. Anya ayati bagbagam dita. Pudnomot ngamin, mami. Ay, dagito ang masetas ko ti mangipapa ay kanyak iti unconditional love. Ay, unay ka na, anak ko. Ay, gayam. Kumusta nga i-J-date mo di kalman? Boyfriend mo ka din ni Jay. Anya boyfriend?
idinalpas kami na nagamam mo. Timakdar, kat nagpakada anapan ijay CR. Kat, anya nga itinapasamak. Ay, saanan ang nagsubsubli? Naglokon nga inukas tati inaramindakan ka. Sa anak ngamin anapintas. Ay na anak ko, nagkunakan ka saan ka anapintas. Ay na mami, naglukmagak lang arudan, basitak pay, lugpapay na ito agong ko. Kan, napuno iti white heads. Ay na, unay katapan ang iruruman mo di tabagi mo na anak ko. Abay ngamin asa anak anayanak anapintas. Idinto ta ni Julio akabsat ko. Dahil abakla akabsat ko. Uray saan nag-makeup. Ibagbagada ang nagpintas. Nagdal na ka kadi, Chris. Inak man kit di uminom itinalamis. Ala ko di gayam ko. Barang malaganan tirik na. Ay, may sapay man a baso a palamig. Ay na, huston. Adoon na yun deta may sa adakkel abaso nga ininom mo. Kayat ko pa'y nga ti lumukmag. Kat, naglukmag ka una yan. Kinunampay. Naglukmagak lang arunan. Naglaadak pa'y. Asino nga'y timbangayat itikas kanya. Agtal na ka man. Di ka madanagan. Ibirukan ka iti sa bali akadate mo. Saanan? Jakon kayat tiagayat. Ay na friend, saan laan ni Jay ti lalaki dito'y lubong. Nang runa ita, taaddan social media. Adupay ati maam-amom amas gwapong am iti dayjay ajay. Sa anak amamati iti forever. Aglisi ka man kitdi. Tapno makita dagiti tattao to'y langkok a palamig. Ijay kaigid. O, kita am day taapa nang iruruman mo kanyak. Ay, pasimple lang. Ngam, it hurts. Ay na! Maban ka la gumatang iti 5 pesos nga asin. Agpakadwa ka pa'y kanya. Ay na, mabainak nga ron amag na dito'y kalsada nga agmay-maysa. Pagbainang ko ma. Uy, wow! Nagsiksimi time! Ay, thank you! Naka-red, ti ko na! Apay, naka-red kaya! Isulti ko na kasiksi! Ay, sika Di nakman awag-awagan iti sexy. Kaya't mo ka diti street Streetan ka dita. Iti manang ko ati sexy. Tatrulala a babae. Ay, manang mo na ito nag-look magkakadwam! Hay, awan pa si Siksyan kan tipintasan na! Dita, aguray ka man. Bye-bye, amon. Ay, di mon tutupanday ta nga istambay. Ay, naglastog, nagsasao. Ibagam ito takadwam, agpakutong basay! Ay, awan bibiyang mo. Intakit din. Julio, apay ang nagdiretso ijay likod ti balay ni manang mo. Ay, namadi man ang timod na amami. Napan kayo laging batang iti asin, madintimod na. Kasano, ada istambay ako namlan asino anang pirdi itimod na. Mala, ingka nga rod asinan jay lutlutwak. Tabapan ko man kasarita ni manang mo. Ay na anak ko, husto ka din. Saan kan nga agpanimid akasta? Kayat ko nga ro ti agpanimid, mami. Naladingit ka man ako nakon. Ay, talaga naladingit ak. Ay, apay ngamin nga inyanakdak akastoy. Agsao ka manan iti tiyak kayat. Naglukmagak lang arudan. Nalakapay atubuan ti kamuro to'y rupak. Maganda yun. Ay, day tati kayat ko. Ay, inlasin mo ka di dagiti taba. Wen, parakan ka. Ay, sige, intay nga rudan mangan. Tapno pumintas ti mood ko. Na, Gusto ka niya akon. Jakon kaya ti mga na.
Siyak, kaya't ko pa eh. Ikanak man pa itiin na po eh. Ni Mami, gapu talas rice, kimotong, kat naragsak di doktor na. Mangrugi ka man na manguyaw kanyak ha? Uyaw manan aya. Kat may bagbagaklaan mo ti agpaiso. Basta. Kanyak ti kayat ko akanan, aging gat maumaak. Aging ga, saan ka na makatakder? Ay, ada nabasak apag sasao ang maibagay ken ka. Diyak kayat adang ganday ta. May papanmanday tan iti kinadagsan ko. Ay na, denggam o. Tiko na. Di mo ibukbok ti amin a panagayat mo, iti sabali a tao. At dakit di nga ipaay mo iti bagim, ti ayat ken respeto, kunana. O sige, agpili kayo iti kayat yu abadbado. Ukay-ukay laang dagita kat super nalaka. Ay na, friend! Aglakla ko kan iti ukay-ukay. Katanya ngay nga road, friend. Manulaang mati maganganan siyak dito'y lakok a palamig. O sige, agpili kan iti gatangam abadbado. Ado ti palda ditang. Ada nga ta umanay kanya. Ay, winan niya. Ay na, 42 ti waistline ko. What? To'y waistline ko, kunak. Mano ti rukod na day tasikat mo? Tulang ka kadi. Kunak mat 42. 42? Nagdakal mo ta na sikat data. Kaya, friend, pinigsamat. Uray latim malyaw dagiti agpilpili iti ukay-ukay. Grabe. Ay na, siyak man ang tikit kita andan. Ayun gayam anya. Ay kuha friend, ti kayat ko sa 42 pesos ti presyo day ta a t-shirt. Naglakan niya. O sige, katanga mon. Pearly shell from the ocean. Mami, bagay kumitlang ka diti agsala? Ay, unay kan aya, Julio. Isardeng mo day ta pa nag-purple shell mo dito isang wanan mikin ni... Chris? Ay na, agpakpakatawa ak. Agtudtud mo tilwamon. Abay manan. Kurusunadak day ta apalda. Iso aginatang ko. Kunak no manay kanya. Ngamsaan madgayam. Ay, Julio, itad mo man ngamin kinimanang mo day tapalda ginatang na. Ay na, pinadas ko ngayon suot. Kan pinagsalak iti pearly shell. Uy! Bagay ko! Ay, naglukmegak ngamin na talaga. Ay, na anak ko, kababagim mo ngamin day ta. Natawid mo day ta, iti day di dadim. Gaputan nalukmeg day di dadim. Ay, saan mat nga iso tinalok maglaunay, mami? Kan, apay nga ni Julio. Ay! Saan mo tanalok mag? Ala, tasyak man ang tinakita mo. Ay, na anak ko, natawid na mo't ngamin kanyak, tinakot tong apamagina. Oh, nangag mo. Mana-mana lang yan. Agam, saan na kaya tasawan? Apangit ka. Para kanyak, sikat ikapintasan, anak ko. True. Isang ostoreta pa nagladladingit mo. Rumwar tayo kit di atalo. Taintay mangan iti adu apansit. Friend, nakitak di in-post mo ije Facebook mo. Anya day jay? Di picture yu ang talo. Ni ading mo a Julio. Ken ni mami. Ay, day jay? Wan, idi kalman, rimwar kami. Ay na, nagswerte ka. Taaddanan ken kabsat mo amangay ayat ken ka. Swerte ayamot tikas jay. Katuan mat. Kasano nga ibagam aswerte kat awan pa'y boyfriend ko. Ay, amom di ibagbagada nga NBSB, no boyfriend since birth. Ay, siyak na iton. Ay na friend, si kalaang ayati awan boyfriend na. Ado kayo anya. Ay, awan talaga ti mga yat kanya. Gapo iti lak.
nalipatam samot tan, di imbagakan ka self-love. Ang kita man to'y agong ko, oh. Ay na, nagadulang nga rodan ti white heads kan black heads na. Lugpapay! Self-love, kunakmatkin ka. Ti importante, makaangas ka. Si kakit dimot, tila pa ka insecure am di tabagim. Ay na, friend, di mo liplipatan ti self-love. Mami, umay ka dito'y salas. Darasem! Oh, apay, anya tinapasamak. Sino tinang ikabil ka na dito'y sabsabong dito'y florera dito'y lamisaan? Ay, wad. Oh? Sabong mo't dagiti masetas ko dagita. Ay, itala na pasamak da ito'y. Milagro. Wow! Saan ka di a picture tayo kadamanang mo a Chris? Deta nakasabit dita diding. Impalaminate na gayam? Ay na, nagubing matilangak ditan a picture. Anya di mapaspasamak ka ni Chris, mami? Tapay. Ay nakit no kagura na amin a picture na idi. Ita, isupayin ti mangisabit iti diding. Ay, wala niya. Kan kagura na pa'y kaya ti sabsabong. Napananayan ni manang mo. Ay, sa di nung atangag pa iso tinapanan na. Awan mo dito'y balay. Ay na! Kalpasan ang nag-jogging ka, nag-exercise ta. Umay tamot gayang gumatang iti milk tea. Kat, anya ngay ita. Ita laang mat amakaramanta iti milk tea. Gumatang ka nga rudan, Sige, aguray ka dita Mm. Ay, gumatangak man iti milk tea. Large dua. Anya flavor, miss? Excuse me. Extra large kanyak. Ay na, nag-cute mo tanday ta kadwa, miss. Iso? Win, anya tinagan na. Ay, Chris, umay ka man dito Apay ka di. Damdamagan da iti aglaklako iti milk tea tinagan mo. Taapay. Cute ka nga, main. Ay, siyak ni Ramon. Rhyme for short. Chris mo tinagan ko. Ay na, patinagan mo, nag-cute. Ay, una yan. Agtungtungtong kayon. Kasanon ngay di milk tea, mi. Ay, wan gaya man niya. Ay, pasensya kayo na. Love at first sight sa matanda ito'y amarikrik na para ka ni Chris. Ada kayo matgayam dito kusina. Mami. Wan, anak ko. Mangmangan kami kin ni ading mo. Sa dino ay tinapnapanam. Nag-jogging kami tigayam ko. Jogging? Ay! Ani, mabit lang, mami At dalagsong batak nga awag ko dito yung cellphone ko. Sige, iha. Danggat man mo asino ti kasarita na. Surutak ijerwar mami. Sige, ngam di ka agpadpadlawa. I won, rhyme. Nakasangpet ako dito balay mi. Iji ko laeng. No safe kamot lang nga nakasangpat dita balayo. Wen, ay na. Super caring kamot. Wen, kastaak naman. Ay, anya ka diti address yo? Oh, taapay. Umayak ag pasyar San ka day? Akas ta tirumbang apanagaram ti baraw iti balasang. Ay, agaram ka kanyak? Kaya't nakadi uray nalukmagak? Cute, para kanyak tinalukmag. Kaskan ka. Kasta ka di? O sige umayak to ag pasyar dita balayaw. Sige, makaamu ka, right? Adan love life ni manang ko mami. Ha? Adan? Ay na, lalaki ti imawag. Pirmi ang makilkilig ni Chris. Ay, kasta.
Nangag mo, ti pa nakisarsarita ka niya, rhyme? Ay, kwa, konti lang. Suportaran da ka anak ko. Kasta na tipiyag. Rumbang lang, naragsak ka. Ay na, maragsakan kami para kan ka. Thank you! Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao, ako na! Di mo ibukbuk ti amin, apanagayat mo iti may sa atao. At addakit di nga ipaay mo iti bagim ti ayat ken respeto. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Nanang, manutitawan ni Auntie Bering. Ay, good 16 Won, ag 16 ni Antim Abiraing. Apay, pudno ang nagparito ki iti agong na. Nagkunamag. Kasta nga min ti madamdamag ko di taruar. Kano dya mga min nakit-kita ni Antim. Manun abulan asaan kami ang nagkita nga agkapsa. Kasanungay nga rin nagkita kayo. Kat addamot lang ije dakkel abalay na. Katuwang. Imbag ano sana maburbureng. Ay, nagladingit ngayon ti agyan iti nagdakkel abalay nga agmay-maysa. Ayun kayam. Birthday na inton umay asaba daw. Ha? Kahit, anya nga'y taramidam, nanang. Anya ngay kumati aramidan. Nagrigat mo't nga asit ganda dyan nga Antim. Ibaganan to, pa'y amapan ko takawan, numapanak ije balay na. Nanang, kitaan niyo, oh. Nakatanaw iti balkon ti balay na. Madlang agpaisaw. Nagparituki, nanang. Kitaan niyo ti agong na, oh. Adda plaster na apuraw. Ha? Wangag paisaw. Ay na, sa bali at talaga ti ado ti kwarta na anya anak ka. Di na mo ti pangigastusan na. Wingarod, nanang. Di na pa'y lakot itid kanyak. Tapagbayad ko iti tuition ko. Awan sama, di katulong ni manang mo avireng, bakay? Awan sa, jak mo't makikita nga gwalwalis ije paraangan da. Kasano ngayon nga agbyag ni manang mau? Kaawanan ti bugbog kawan na, ken banban ni kesan na iti inal daw. Awan nga meng ti makaanos iti kinaunget dayjay akabsat ko. Saan sapay nga mabot iti makalawas day na udi abakay takatulong na. Bayam tano makaamirais, kat agbalbalaw. Ni manang mau, ti ko nang magbalbalew. Aha! Awan lamukod! Agnanayo na nakasta ni manang mau. Agmay-may sa di tadakil abalay na aging ga maungkak. Ay sus, agtal na ka man man. Uray kas jay ni manang kubireng. Manang kulat taday jay. Isakit kumut Mabalin ayamat abaybay katkabsat ko nga raw. Kita, nay. Nakatanaw edi balkon na ni manang mau. Aywan. Sapay adda pay laje puraw a plaster ti agong na. Apay da jay? Nagparitukin sa kanaw iti agong na. No ano abim makay? Isumati pa nagparitukin na. Uray man no nakapimpintas ka. No, nakarungrungsot ka man. Useless. Ay sus, di mo tantanawan. Madlaw na ka. Bayam laang. Ay, Jay! Insan! Ayan mo! Adak dito'y kusina, insan. Nay! Anya day tararamidam, insan! Rip-rip-rip nga ti silaw mi dito'y kusina. Tadi magsilawan. Ay, sabagay. Nalaing ka nga electrician. Kay sumutad adala gaya minsan. No makagraduar ka, ay na, madaanak ton iti insan nga engineer nga electrician. Ay, sapay la kumata makagraduarak insan. Nay, apay kumangay asaan? Kano pagsarsardangan dakdag iti naganak ka. Awang kanok kwartami. Ay, sayang mo't Manulangan atawan.
makagraduar kan. Iso nga ron nga agbiro kak iti pag part-time mak. Ay, ada ka di amaw magpatariman iti appliances da. Weno agpa-repair iti silaw da insan. Bayam, insan, taagbiro ka. Uray gayam ni RJ. Amangan ka no saan ang makapagtuloy iti panagadal na. Taapay nga ay. Agpadpada kami nga awan kwartana. Ay naanak kaw. Ipampamuspusan mi kinitatang mau tapno maka-enroll ka ita sa semestray. Sayang nanang, no jak maka-enroll. Ipamuspusan mi nga raw kinitatang mau. Nanang, amangan na damat mo yung amayat nga agpatarimaan iti appliances na. Tamapan iservice ni Insan RJ. Ay wala. Day talagayam. Nanang, Hmm. kitaan niyo? At damanan ni Auntie Viring ijabal ko na eh. Ay, wala nga raw. Kinal daw samot itan at tumantanaw di tabal kun na. Amangan no masapol nga ipaangin na jabaro nga opera nga agong na. Ay. Katlain, kita man ni antim o. Kaslad da ibagbaga na. Agpay-payapay mat nanang. Kasla agay ayab. Ay, inka man ki di alaan jay sarming ko ijay salas. Darasam. Ay, wala nang. Na, agpay-payapay nga agpaysaw. Alam, amangan nuad dala ay ayaban na. Nanang, at tuwing jay sarming yaw. Mugtoy man. Kita man anaimbag ni antay. Ne, talagang agpay-payapay ni ante, nanang. Wan nga raw. Itaman pa'y. Tanawan niyo, nanang. Ay, wan man. Ne, dakayon samot ti ay ayaban na, nanang. Wan sa nga raw. Mapanak nga ta di tabalay na. Win taay ayaban na kayukat nga raw. Manang Vireng! Manang! Adaak dito'y salas. Umunag ka laang. Ay, wan manang! Ay na. Naggalis mo tinday to'y di marmol abalay mo. Dandani laka na igalis. Hindi pa'y akayat ka kasarita. Ay, una yan. At dagayam kasta kadakkel atibay. Kaslasin iti kadakkel na. Katagtugaw ka Ay, katwan Nagmayat mo ti agtugaw dito'y kutsyon aso pa manang Bireng. Makaparelax. Ay, un gayam. Kunam akayat nak makasarita. May papanitian niya. Ado ti problema dito'y balaykaw. Kasapulak ti agtarimaan iti ref. Jay tibik di tangato, awan sam na. Jay washing machine ko, saan nga gandar? Ay, adda amok analaing agtarimaan kadagita manang. Nalaing mala ka day. Ay, talaga analaing Ni RJ ngay, am-amaw. Awan am-amok nga RJ, asino ayaday ta? Kaanakam ni RJ, katawunan ni Kathleen nga anak ko. Anak ni Mersey akabsata. God. Isu ati ibaon ko nga umaymang tarimaan kadagitang appliances mau. Mabalin ka de nga umay inton bigat. Ay katwan paayabakin ni Kathleen manang. Kasapulak pa ti aglinis dito'y balay ko. Diyak kabalan ti aglinis. Tapapaimbagak na iti naopiraan nga agong ko. Ay kat ni Kathleenan Kaanak kadiday ta? Wan, dayta ka nga main tadi ka pa'y rumrumwar. Di mo pa yun am-amaw dagiti tattao iti aglawlaw mau. Dito'y kalaang ngamin unag ti balay mau. Ay, saanak pa'y amabalin arumwar. Taday ti operasyon ka. Ay wan gayam, naan-ano ngay dayta agong mau. Nagparito ki kaya. Impaopirak. Tanada nakiti cancer iti agong. Anya, adda gaya man cancer iti agong ita? No pa'y dito'y tuktok ti agong ko, tinagtubuan na.
Kasapulan nga impaoperak. Takastati ko na ti doktor. Ay katun anuam nga iti adu akwartam no di mo usaran para iti bagay. Mala, mapana kun manang. Ibaon ko dito'y da RJ ken Kathleen. Ay, huwan man. Ay, huwan gayam. Birthday m gayam idi Sabado. Belated happy birthday, ama ng biray. Ay, huwan anya. Di mon malagip ti birthday. Ay, baketen ti tao. Senyorak gayaman. Kastala ti biyag, ama nang papanan na ngay, no di bumaket ti tao. Ayun gayam, awan lati pa ice cream kan papansit mo dita. Anya. Addan mainayon tayo ti kwartata, insan. Wen nga rod insan. Makastragak metlangan di tabalay na antiviring. Ay, uray siyak. Ay, jak pa'y nakaununag, di tabalay na. Ang mga numalipatan lagi ti gamit kong agtarimaan. Agbalon ta ka day, wano saan? Ha? Apay, di na tanga tapakan ni antiviring? Damagak pa'y akan ni nanang, numasapol nga agbalon ta. Ay no siya klamay sa. Wen, nasken agbalon kayaw. Ay naagtal na ka man dita. Apay pailaang agbalon dangay. Baknang ni manang kaw. Sigurado apakanan na dakatlin kan arjay. Agbalon kay kaday. Saanang? Ha? Siyak ti patyam katlain. Naimot na dyan nga antem. Agtal na ka man. Per-jam ba ti kabsat ka? Anay, apay nga kadal ka ngay. Sino ngay nga rot ti surutag kada kayo? Ay, siyak! Ay na, saan ka amamat patikin ni tatang mo katlain? Siyak ti surutaw. Daytoy ref ti una atarimaanan, RJ, Wen anti. Kalpasan na, umuli ka ijay second floor. Makitam ijay dakkel a TV. Tarimaanan pa'y dayjay, Sige anti. Kalpasan na, umuli ka ijay third floor. Ada makitam ijay washing machine. Tarimaanak pa anti. Wan, amlata at ituloy ti kayat ko nga ibaga, Ada pa ka di fourth floor ti balay yon, te. Kayat mo pa'y ayati umuli ijay. Ay saanin anti. Hustong, dagiti appliances ngayon bagam anaskan at tarimnak. Adu ijay fourth floor, kinaskan amatarimaan. Auntie Viring, makatawan kon samat amalpas alinisan day ti balay mo, tanagdakkel mo. Ay kat, mayat tapno adag subli-subli a para linis. Angam, kasano nga ti panagadal ko no kasta, auntie. Agis eskwela ka? Wan, dua kami kan ni RJ. Mangal ala iti engineering. Siakmat, nursing ti kurso. Estudyante kayo pa'y lagayam. Wan, auntie, isang umay kami agtrabaho. Tapno adda pang nayon mi iti tuition me. Lakay, pakanun nga taayan ni manang ko dakatlin kan arjay. Kudak apagbalo ng latay dat. Di na ito mga mimpapatsain. Kaputawa makukwartak. Rimwarmot ni manang kaw. In-drive na jay lugan na. Mapanag-enjoy amangan ijerwar Dakatlain kan arjay. Mabisbisinandan ijay. Agawid dan adito'y balay no mabisinda. Manulaang mo't nga addang apag naenda. Napanan ni antay, Kathleen. Jackman, amma. Mabisina ko na. Uray siyak nga rod. Anya ti makunam. Agawid tapay laeng, Uwi na. Manyabay ngay. Awan mo't kanunta dito eh. Sige, agawid ta nga rodan. Ne. Ang damo ni Antin. Wan nagpaiso. Naggapuan na nga ta. RJ, Kathleen, mabisin kayo kadeng. Wen ante. Uwan, Ante.
Umayubag ka atin da ito'y ginatag ko ang makaan, para kada tayo. Adda ginatang yo, ante? Kunak na mabisinan ta. Naragsak gayam no adda kalangan amangan. Ay, katuan ante. Apay, italang amuyaw. Wen nga rod, tagmay saak mo dito balay ko. No kayat yun di, kaduanda kayo ni Kathleen. Wen, ante. Amangan no adda kayat yo apagpasyaran. Kadwanda kayo. Saan ka di? Insan RJ? Una, mabalin latante. Kas kumaita. Available kami. Semestral break may. Kasta ka di. Nabayagan na kayat ko tiyag pasyar. Ay, uray da kami mot akan ni RJ, ante. Kayat mi mot pasyar. Iso na lang tawan budget me. Planwon tayo analaing. Tagbiyahe tayo. Nangagmaw, Kathleen. Ay, wen ante. Uray da kami kan ni RJ ti para bit-bit itibag kan gamit mo. Kain mabalin kami mga agluto. Ay, nakasara ka kon iti kaduak nga agbiyahe. Saan kayo ang madanagan? Tasyak ti makaammo iti pliti yaw. Amen! Siyak ti makammo! Kadoon dakla ang ngagpasya. Nanang, kitaan nyo da ito intad ni antiviring atangdan ko ang naglinis ijay balay na. 600? Itala ang aldaw day ta? Nanang, iso ano inaldawak ang mapanaglinis, ikanak iti kwarta. 6 times manunga aldaw ka ngay amapan aglinis. 14 days ko na yun, nanang. 14 days. Ay, manungay day jayan. Ay kat, nawadwad mo't basit, nanang. Makaurnungak na iti pagbayad ko, iti tuition ko. Ay, mayat nga rod, ano kasta anak ka? Win nga rod. Kan, amo yun, nanang. Kadwaan mi kanon ni ante nga agpasyar. Gastos na amain? Katwin kalpasan ti pa nagpasyar mi, ikan na kami pa iti kwarta mi. Ay, siming putmat gaya man, jekabsat ka. Ay kat, nakaamiris siguron, nanang. Agasimot ngay. Tinubuan namin ti cancer, jay tuktok ti agong nga. Un nga raw, day tamo timbaga na kanya. Iso apod no tay pagsasao, ako nana. Awan ragsakan ka no agmay-may saka. Kasapulam lata, timangan dingay kan ka. Ay, kurek ka dyan, anak ka. Pudno day ta akinunam. At damo gaya man pagbayad ni Kathleen iti tuition na. Paypaylaan nas kain na mangipamuspusan tayo iti pagbayad na. Kahit iso ka di asaan kan arumwar ama pa nagtrabaho. Ay, agtugawa mo ta. Aginanak mo ta iti pagtaengan tani na bambanog dataaw. Ay, saus tumakder ka kaeditan. Na. Aginanang ay bagbagam mag. Ay, unay ka moten bakit. Di nakpay kaya't apaginanaan mag. Tumakder ka tamapan kag trabaho. Nagado ti babayadan avails. Ay, kunak no makain na na-account. Saan pa'y magayam? Mala, wan, in-account. Paypayapayan nakmet ngamin ijay balkon mo. Iso nga imayak. Apay ayamanang. Malagip ko ang nag-birthday ak gayam. Diyak man laang nakapagsagana. Ibagbaga nga rudken ka. Nga uray pansit laang. Tayay pansait. Pangpahaba ng buhay ako na da. Kasta aya. Wen manang. Ken rumbeng laang nga agtingkyo kamat akin ni Lord. Tanadanon mo day tanga edad mo. Kenay, naadaan ka pa'y gayam iti cancer. Mabalin ka di nga umay kaagluto iti sa nga silyasi a pansit. Ay sus, nagadumo day ta sa nga silyasin. Ayaban tayo, dagiti kakabagyan tayo. Tao may damangan iti pansit.
Tapno, akikinumusta tayo mat Nayunang nga ruden iti ice cream, cake, spaghetti, kanda dumapay. Ay, kuun, ading ko. Nayuna. Ditang gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao, ako nana, awan ragsakken ka, nuag may saka, kasapulam latta, ti mangandingay ken ka. Tampok dito'y programa tayo, kas talatibiyag. Awanin ni tatang mo, anak ko. Ay, asawa kaya, paya pinanawan da kami. Gusto, nanang. Inandaw kayo ng agsangsangit. Paya natay ka, kat saan tayo paya nakabayad ka nagiti utang tayo, ijay kantina. Jay utang tayo, ijay Bombay, kadya utang Ay, tayo. unay kamutan anak ka, nakamatamot amin ang anak ka utangan. Ay, katpudnumat nga may nanang. Kababain, nagadudag iti tao. Mangagda nga ado ti utang mo. Wan nga rod Hinana nga talaga. Pirmi nga agladlading Hoy! Asin na sinadurot dito. Bibin na tayo langan. Ni mo't Uncle Fredo day tiyag walwalay jerwar. Kasta unay manan abartag na. Ingkanawaan ni Fredo nanang. Tayo tuloy ko tiyag sangit. Ala, ngam di mo dakdakamatan dagiti utang niyo Ibabain mo na ti pamilya. Ay, Fredo! Ay, nyatar aramidam! May sakamit ngawan babain na. Ay, di na nang naya. Butbut ngaglaang madangit nila tao. Amom alas night ni bayaw mo. May kakit din, anabarbartag. Ay, kung kaya man niya. Ay, dahil patak matananang. Ay, pasensya ka, Ruba. Pasensya kayo na. Kunakan ka saan ka nga agbarbartag no may kabakilamay. Ala, agawid kan, taing ka maturang. Nanang, ina ko nag-eskwela. Diyan nga allowance ko. Ay, anya ngay ti maitid ko, anak ko. Kat kaitabtabon ni tatang mo. Kasanong ti biyag tayo itan no kasta nanang. Jack mo, Annalyn. Sapay kayat ko pa'y mat nga ro ti makaturpos iti kurso. Pampanunutak pa'y ngarod. Amasapul samot nga agsardang kapay laang. Gapo ka di taawanin ni tatang iso asumardeng ako nga agadan. Kahit pangalaan tayo ngay ngarod iti kwarta apagadal mo, anak ko. Imbag kumaan no si kalaang ti agad-adal. Ay, upat kayo nga agiskwela. Ay, jay pa'y ngay kanan tayo nga inaldaw. Ay na, agsakitan ti ulok nga agpanunot. Agpatulong kayon akan nga Uncle Fredo, nanang. Imbag day jay tawan pamilya na. Kan adu ti kwarta na ta kontrakto. Nay, apay ngagdiritso ka ngay di ta kusina, Dolores. Nanang, mangkita ko maitimakan. Jack pa'y ngamin nangal daw. Apay, awan makan, ije balayaw. Ay, pirme, nga agrigrigat kami itan, nanipod na baluak, nanang. Iso nga ron nga imayak dito'y balay, takayat ko akasarita ni Fredo. Day off na ita, ngam nagmalmalam nga awan dito'y balay. Taapay nga awan. Sa dino tinapanan na. Ay katnapan man nakiinuman, akadagiti babarkada na. Ay, una yan. Dawatak lako man tinom na akwarta. Ay, sayang no arak laeng ti pangigas-gastusan na. Ay naanak ko, baknang kumaitan ni Fredo no saan amam martag. Katwen mag, nagagat nga agpaiso ang mamartag. Ay, agasam nga iti sweldo na akas kontraktor. Una, nakagatang ko man itilugan na, kan adda ko mapayin bukod na balay.
Padasak tuman akasarita no agawid. No mauray mo Rabiin ton nga agawid day jay. Ne, siga mo tinang ilugat itiri daw manang. Umunag kan, Fredo. Ay, unay mo nagrabi kamutan nga agawid. Ay, kat, anya nga ron manang. Gagangay ito barwa. Apay ngay. Agilad kamutlatan di ta simento. Nabarta ka nga ron. Ay, Fredo. Iso nga inuray ka, ta dumawatak kuma iti kwartam. Wartak. Ada ayak wartak. Ay. Si kapay mo't abaro, ti maibusan iti kwarta. Nan, kita akman ti wallet mo? Dita. Kita, Naa, purong matresibo ti karga na iti wallet mo. Nay, ay, mapispisang pa'y na iti wallet mo. Ay, Ay, una yan. Awan nagpay so kwarta na. Ay, nakabangko nga ta. Winaw, inggatang nalaang iti arak. Ay, sayang pa'y, no inggatang nalaang iti arak. Aray, gusto pa dito trabaho, tao may kapay mangal daw. pangal daw na ya. Ni, gawin. Pasado 12:00. Ay, sana pa mabisin. Di mo la kaya't apanawan mo dahil trabaho mo. Inta ka manganan iji karinderya. Nagngina ijay. Nangina nga. Kano sagsi 50 ti budget meal ijay. Idanon kulangan ijay balay, tibisin ko. Ay, unay kan pare. Kuripot ka. Sika pa'y amakaaw-awat iti kadakkelan aswil yung tagkuripaw. Ingkakat manganan, tani. Ur-urayin da kan dagiti kakadwa. Makaamu ka? Day tati kayat mo. No kayat mo ti mabisinan. Nanang, anya ti sidaon. Damagam kanya kat urayak nga ro ginatang mo asidaan. Anya kat ni nanangan. Siyak manan ti gumatang. Siyak matla siya kung ti gumatang iti sidaan. Ay katay niya ngay nga raw kat si katiyada trabaho na. Kat no kagat-gatang ko iti karni ti baboy idi kalman. Ay so sanakaw. Idi pa ilan na palabas abulan day jay. Agkabaw kan sa mutan. Idi na palabas sa bulan. Katwan. Gimatang ka kumamutan, uray galungkong lang. Awan kwartak. Mga anakon, ano sakti agsida iti mantika ken bugoong. Ay unay ako ripot mon, Fredo. Pangip-ipanam ayay ti kwarta manakaw. May sakis aber. Apay, asino ti gimatang? Katsyak Wow! Buo alitsyon manok pa iti pulutan. Aginom tayo ita. Total, Sabado intun bigat. Nagturod ka maagumatang iti kastak ka ado arakay, kan pulutan. Ay kat, no maibaws, gumatangak pa ya. Sumagtukaw kakit din, tarog yan tayong tiagsyat. Awan, jacket yung minom. Agawid taur uray na ni misis ko. Uray na ti swildok. Isukat ajak kayat ti mga sawa. Tajak kayat agastusan ti kwartak, itijak matkapkapin ano. Kahit aglaklakay ka nga rudin abaraw. Nanang, kasaritang mutan ni Fredo. Tatulungan nakman namang paadal kadagiti anak ko. Padasak nga ibagakan ko na. Ngamjak maikari ama kumbinsir ko anak ko. Tamumutan ni Fredo. Arak lang ti kayat na pangigastusan iti kwartana. Ay, sayang mo't ti kinagagat na no kasta. Sayang ti pagbambanugan na. Dento pa'y makagatang iti sidaan, may. Nagimot lakit din. Wan, dakkel ti sweldo na, ngam awan maururnong na.
Kunak ano ibang bangko na ti sweldo na, Ay, nanang. sus. Imbagak meten kan kwa na dayta. Ngam dinak dengdenggang. Mga sawa ko mga rudan ano kasta. Asino nga'y kumati mangayat kan kwa na kat artek mag. Fredaw, mapanak maki-birthday di takaruba. Katmapan ka lang, ananang. Naa. Nagdakelan na butilya ti arak day tasangsangwam. Kan, wow! Litson samot day tapulutan mo, nanramanakman. Pulutan ko lang, day ananang. Anyakat ni nanangan. Ala, ingkakat maki-birthday. Ay, mabainak ko mga road amapan maki-birthday. Tasanak mo't anaimbitaran. Mapan kakit din. Kat mangyawid ka iti karni asidam iti makabulan. Tapno saan kan nga agpagpagatang kanyak iti sidaam. Paray, adamang birbiro kun ka di tarwar ti opisina. Asa ino paray? Balasitang mo't. Chicks mun sa mo't. Ne. Awan mo tinar-aram ko. Ada ka no kaya na nga ibagakan ka. Anya ka no tinagan na? Diyan nadamag na. Ingkan, tawar urayan na ka, paray. Ibagamlatan nga awanak. Ingka kidain, tayong bagak nga da ka. Kasaritam laang mo't. Analin? Si kamat gayam. Unangkol. Naggapo aki di eskwilaan mi. Kahit, apay adim magas ka dito yung opisina may. Kuha ngamin. Agtis kami ngamin. Kot kasapulak tagpauna iti tuition ko, angkol. Awan kwarta ni nanang. Iso ana panunot ko. Nga umay mangibagakan ka. Nairanamot nga awan kwartak ita. Awan ka di apulos, angkol. Awan. Adu dita pagdiskitaran nyo. Angkol. Nagadumot nga minan ti utang ni nanang. Saan min nga mo no sa dino pa iti pagutangan mi. Sa anak-anak kaisaang tanaibus ti bagas. Naibos ti bagas? Nagbiitan na naibos. Ay, kagat-gatang ko di na minsan nga aldaw. Ay sus, manula ang mat akilo di ginatang mo nga ay. Saan ay amay sa kabandi ginatang ka? Ay agtala ka man si Capri daw. Kano limala ang akilaw. Imay pa'y ni manang mo aduluris dito'y balay itay. Kat dimawat iti bagas. Maasyanak mo, tawang kano ti kanunda. Iso nga inted kon ayan na batay. Ay, unay mo't dagitan a pamilyan. Itay laeng, imay ni Annalyn iji opisina. Dumaw dawat iti pagtuisyon na. Ay kaasi da nga rod mo't. Iso ako nakken ka. Tangay awan mo't pamilyam kandakkel ti sweldom. Tulungam ka di ida. Anyakat ni nanangan. Gaputawan pamilyak. Awanan ti pangigastosak iti kwartak. Ay sus, arak lang mo't ti pangigasgastusam iti sweldom. Arak laang aya. Arak ken pulutan. No dagita abanag awan na pulos reklamaw. Ngamno kanan ta, nagado a reklamaw. Ingkapay lang umutang dita kantina. Kano mo dadakkel ti sweldom. Ita, ibaon nakpay ama panumutang. Kasano nga muda? Is-istoryaan nyo siguro niya, nanang. Anyakat ni nanangan aya. Amin labanag. Ichis-chismis yaw. Umay ka pala umutang dito'y kantina kat adda magtrabaho ni Fredo. Ay na, jak kayat ti agsaon. Taagunget tumanan di anak kaw. Ket no nagdakkel ti sweldo na, di nakalamay katangan na ini ti bagas. Kastay na kunakaw, jak kayaten ti agsaw. Awan mo't pamilya ni Fredo. Saan ka kuman nga umut-utang akasta? Kasla di mo mo't am-amaw ni Fredo nga anak kaw. Una, amamok. Pasaray minalam nga umay gumatang iti arak dito'y kantina. Amumagayam. Ibagam da ito'y kenkwana. Awan serbi ti gagayt, no minalam kamait nga agbarte. Ay na, amu na daytan. Tainal daw kumot abagbagaan. Kastala ti biyag Angam sayang ti kwarta na. Naladaw kay ta, pare Fredaw. At amin na ang over ko, pare. Ay na, isardeng mo nga minin ti aginaw.
Madi tinalabas nga arak. Nagsaw, ti saan nga agin inom. Talaga, ngamin nandiya ako naging inom paray. Di ka man. Uy! Napanagnikak ngamin nga awan maipaay anasaya at kanyak dagita abisyo. Kaya't mo asawan. Inikat mong tibisyo. Uwan kano jak pagsigsigarilyon. Ay, nagsingpat ka matunayan no kasta. Amom, gapo iti panangisardeng ka ung agbisyaw. Ay kada mo na ipundar ko Tanya ko mangay, tinaipundar mo. Ay kayong kakita ni Jirwar Puraw mo't alugan day ta nakaparking. Itakla ang amakita day ta alugan Nabayag nga nyurno nga mo day ta paray. Kukwam day ta? Ay kuwan. Kita am ditulbok ko Kukwam talaga? Uray no aday amas dakdakkel ti sweldom ngem iti siya, pare pre daw. Ay ke, nakapundarak mo't iti brand nyo alugan ko Dituyak laangan balay yung agyan Dolores. Imbag ditaw, tadadagiti apo ko kakadkadwak. Ay nananang, idi pa'y lang amin nga ibagbagakken ka. Adito'y kan balay nga agyan. Taartek met, jay kabsat ko akabalay mo. Ay, wun nga raw danakaw. Pasaray maibusan kami iti kanaun. Di pa'y mangrik na. No ibagam agumatang, agung mga raw. Kasjemot ngamin at talaga ti ugali day ja Alfredo. Idi pa'y lang nga agpatpatulong akken kwa na. Hanggang pulos adinak tinulungan. Pasensya amlaktan ti ugali na anak ko. Hanggang ita, tanegosyanti akon. Ay, jakon kasapulan ti tulong na. Ay kat mabalin kamot at tulungan iti negosyo Dolores. Ay nananang, saanen. Dito'y kalaangan balay. Tadyak kayat amarigatan ka. Aramidem kit di ati kayat mo nga aramiden dito'y. Gumatangak man iti arak, tata. Arak manahin ti katangam. Ada pulutan ko jay balay. Karni ti baka ko naman. Nasangpetam ka din ni nanang mo di tabalayaw. Saan nga raw? Napanmanan nakichismis di ta kaaruba. Agawid intun madamdama, tama pa nagluto. Ket no inala na amin na nabadbado na. Naglugan ita iti tricycle. Anya? Nagsarita kami. Mapan kanu agyan iti balay ni manang mau. Anya? Nay, apay ngay. Di namat imbagbaga kanyak day ta aplano na. Ay, asino ngay ti kadwak di ta balay? Ket no bay amat ni nanang mau. Iso pinanawan na ka na. Ay, saan na mabalay na? Awanan ti agluto iti kanag. Kan aglaba iti kawas kaw. Wanya, gumatang kapay ka diti arak wano sanay. Ay, saan ang tata? Sige tayo nakasarita ni nanang. Ay na Alfredo, jak kayatin ti agaway. Dituya kun balay da Dolores ng agyan. Ni nanangan aya. Di nakmat angawon ay ti kasta. Agang angawa kaya mo. Di mo ayan nadlaw nga inalak amin ang abadbadaw. Ay, artek kan tumat ngamin, Fredo. May sakamot manang. Nay, di ka agsaw iti kasta. Manot tawon mon, ang awan pa'y lang panagprogreso ti biyag mo. Ulitek manan nga ibaga di pagsasaw ako na Fredo. Awan serbiti gagad, nominalum kamot, nga agbarto. Iso nga agbaliw kan, anak kau. Titang gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Awan serbiti kaget, nominalem kamet ngagbartek. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag!